Ban bandum pujoe beserta syukur mari keuh geutanyoe panjatkan keu hadrat Allah Dzil Jalali wal Ikram. Nyang toh lé Allah mak dan ayah ban bandum nyang ka geubri nikmat, keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe beusama, sehingga geutanyoe ka troh tameuteuka u rumoh ataupun di teumpat nyang mulia nyoe, teumpat gurée geutanyoe beusama. Keumudian di likot nibak nyan seulaweuet barangkai ngon saleuem, marilah sama-sama geutanyoe sanjong sajikan keuharibaan Nabi Besar Muhammad, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkat kelahiran dan kehadiran Rasulullah, harkat dan martabat manusia diangkat oleh Allah setinggi-tingginya, terutama harkat dan martabat kaum Hawa. Kaum mak lôn teumanyong sikrak jeuet? Neujaweueb beukompak. Yoh gohlom lahé Nabi mak ureueng inong na arti atawa hana? Na yuem atawa hana? Ngon molen soe meuhai? Nyawa dot kheun kon lôn kheun. Hana yuem ureueng inong. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong han jeuet dong timu. Teutapi watée ka lahé Nabi ureueng inong ka jeuet dong timu. Yoh gohlom lahé Nabi mak ureueng inong han jeuet cok keu saksi. Teutapi watée ka lahé Nabi ureueng inong ka jeuet keu saksi. Yoh gohlom lahé Nabi nyang keuneuk lôn tuan peugah, ureueng inong hana yuem. Pajan cit Teungku Deski ureueng inong barô na yuem? Nyang keuh watée ka lahé Nabi. Padum yuem Teungku? Na nyang 10 manyam, na nyang 20 manyam. Ilôn mak na leupah ceuramah sigoe u daerah Teurimpa di Breng Tujoh. Lôn piôh bak saboh keudè. Na kak nyang tukang duek bak keudè geutanyong bak lôn, "Ka kameukawen kah, Dek?" Lôn jaweueb, "Lôn ka peuti that mantong gohlom kameukawen lom. Meunyoe hana, kawoe keunoe mantong. Ma meunyoe masalah woe, boleh-boleh saja kak, ma cuma padum jeunamé pasaran di sinoe." Geujaweueb lé kak nyan, "Biasa jih Teungku meunyoe inoe 10 manyam, keucuali enteuk na pangkat-pangkat bacut. Na miseue cuntoh akeupeue, akeupeue ikheun? Akeubit. Nyan meuhai bacut ketimbang nyang hana-hana pangkat. Meunyoe nyang model akeupeue, akeubit nyan padum kak nyoe inan trok tingkatan 30 manyam Teungku." Dipike lôn mak. Ata inong biasa ngon ata akeupeue lé hana sama. Nyan wallahu a'lam. Hana sama mungkin. Deungon neupeugah meuhai ureueng inong gara-gara lahé Nabi. Kemudian kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, tabi tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah. Yang lôn tuan muliakan kepada gurée geutanyoe Abu selaku pimpinan pesantren nyang geutanyoe cinta, kemudian beserta seluruh dewan guru yang mantong mengajar penuh keikhlasan dan setia, dan kepada adik-adik lôn santriwan dan santriwati selaku generasi di dalam desa. Kemudian yang lôn tuan muliakan kepada Teungku Imum Syik, Teungku Khatib, Teungku Bileue, Teungku Sagoe, ban bandum selaku payong hukum di dalam desa. Lôn tuan muliakan kepada Bapak Keuchik. Bapak Keuchik nyoe mak, ureueng meugantung tinggi dengan agama. Geuteubiet lorong nyoe, geutamong lorong jih, péng habéh, kadang-kadang gaji hana. Adak na pih hanya seuseukali glah keu tampli, hana glah keu sira. Nyan Pak Keuchik jameun lagée nyan. Meunyoe Pak Keuchik uroe nyoe, nyan ka na, Pak? Nyan ka na, uroe nyoe ka na geujok bantuan lé peumeurintah, alhamdulillah. Kemudian kepada tuha peuet, tuha lapan beserta seluruh perangkat adat yang na di dalam desa, ureuëng-ureuëng tuha lôn, mak-mak lôn, adik-adik lôn, kemudian kepada abang-abang lôn selaku panitia pemuda dan pemudi. Nyang lôn peumuliakan mak kepada pemuda-pemuda. Pakon teungku pemuda teuingat lôn haba ureuëng tuha jameun mak. Jeuet lôn kheun sigoe. Geukheun lé ureuëng tuha lagée nyoe. Lagak dalam glé hai adék eu tapula jagong. Beureukat lam gampông bak ureuëng nyang tuha-tuha. Mangat kong pageue tapula bak keulundong, mangat kong gampông keusatuan bak nyang muda-muda. Aci neubayangkan kaum mak meunyoe pemuda-pemuda tanyoe gadoh ngon mabök. Aci neubayangkan hai mi teungku nyang meutuwah, pemuda-pemuda geutanyoe uroe nyoe gadoh ngon sabu-sabu. Pakriban kheueh agama geukheun, na'udzubillah summa na'udzubillah. Sigohlom nyan lôn tuan lakée beuraikan peumeu'ah keupada ureuëng syik-ureuëng syik lôn nyang ka rhot meulikot-likot. Peumeu'ah kaum mak nyang ka likot, sabab meunyoe kupeugah keudeh meulikot awak nyoe. Kupeugah keudeh meulikot keudeh. Kupeugah keudeh meulikot keudeh. Nyang pat that teububong lé pidato. Nyang pat ka mak kan? Nyoe padum malam, padum minét malam nyoe mak? Toh beungoh ék neuduek. Mayang dua na gob meupat. Malam nyoe mak lôn tuan badan kurang seuhat mak, karena limong malam ka dilikot peunoh dalam keuadaan meujaga mak. Malam baroe lôn tuan jitangan-tangan idéh gampông teutangga Padang Bakjok. Cupak Padang Bakjok. Padang Bakjok mantuk ngon Padang Kawai keuh. Gampông lôn Padang Kawai. Malam nyoe ka keunoe mak di Blang Makmur. Na saban Blang Makmur ngon Blang Tu? Sama. Patut tu that wajah kalon. Hana nyang ibu ni di bawah. Nah, nyoe malam nyoe di Blang Makmur lôn mak. Malam teungoh ka u Mukit keudeh. Talakée doa bak Allah beuseuhat badan. Biasa mak meunyoe lôn dalam keuadaan stabil badan nyan dakwah paleng treb 2 jeuem. Karena badan malam nyoe kurang seuhat, tadong trok 4 jeuem. Bu. Cuma janji lé mak, sigohlom habéh dakwah bék lôn woe jeuet. Karena teuingat lôn jameun Nabi teungoh dakwah na sidroe ureuëng tuha geubeudôh ka geuwoe. Nabi teungoh dakwah ureuëng tuha nyan nyang tuha ka geuwoe mak, Nabi gohlom habéh dakwah. Meunyoe daerah tanyoe uroe nyoe apa cut Nabi. Meunyoe Arab idéh apa Nabi geukheun. Nyang ka apa nyan nyang beudôh Nabi teungoh dakwah, yaitu apa lahu. Asai ka neuhah laju. Apa lahab. Meunyoe hana neuturi bèk neujaweueb malèe gob-gob. Apa lahu hana lahé lom makanya. Apa lahab. Jadi, bèk sampai tanyoe lagèe apa nyan mak. Alhamdulillah, bèk ilèe tawoe sigohlom habéh dakwah. Meunyoe na nyang lôn pidato untuk gohlom habéh na, ureuëng tuha nyang woe, berarti nyan, nyan awak nyoe kheun lôn. Meunyoe inong woe teungku, inong Ilahab. Nyan dara woe teungku, aneuk Ilahab. Nyan cuma seumayang. Teuk meunyoe jeuet woe jeuet tunyok jaroe. Teungku lôn keuneuk woe. Pakon? Ya siyong ka geupèh rumoh. Woe, hana pakon. Ata bèk teuntèe lagi. Meunyoe deungoe pidato sunat huköm, hadam lakoe wajéb. Alhamdulillah. Ka mak nyoe ka tamulai. Nyoe adék-adék bèk riyuh boh. Ramé aneuk miet inoe, bang. Gampông lôn ka agak cit piôh. Ka leumoh-leumoh that ka ureueng lôn, ka rèh-rèh that. Bang, bah. Jadi mak, malam nyoe peringatan geutanyoe dalam rangka memperingati Maulid. Meunyoe di Aceh, umum jih di Indonesia mak le that peringatan-peringatan, bahkan di Aceh. Na peringatan Hari Ibu. Peugét kué, black forest, bibit ék keubeue na. Nyan jeuet keu mak peringatan Hari Ibu. Nyoe singoh meunyoe ka aman mungken na lom peringatan peunyakét barosa nyang cukup tatakot. Saboh virus nyang seucara lahé dipeugöt lé Cina, seucara hakikat diciptakan oleh Allah. Virus nyang mematikan, jangankan manusia mak, donya yo keu peunyakét nyan, keu virus nyan. Nyang baroe-baroe kon tadeungoe nan virus nyan, virus corona. Betul. Corona salah pun nak kena. Virus corona, hana tahu macam sebab. Ya, yo, mak. Seubeutôi jih, mak, corona nyan kon jinoe mantong jih na nyan. Corona nyan dari jameun kon ka na. Cuma nan nyang diboh lé ureueng Aceh, ayah, hana keuren, maka jih jiteupeue lé gob. Corona nyan meunyoe tanyoe boh nan ureueng Aceh peunyakét taun. Di dalam kitab geukheun taun. Maka jih uroe nyoe oleh pemerintah-pemerintah mengantisipasi virus corona. Dituléh dah bak spanduk-spanduk, ingat covid, ingat masker. Bang, kita corona nunggu balik-balik ni mata masker, masker, masker. Jangan dijual ni. Cuma alangkah indahnya meunyoe tapeugah. Nyoe hayeu cit tapeugah, hana apa-apa, ilmu dakwah jih kaya top nyoe. Dan meunyoe tunggu-tunggu bahaya, nyang paih tulisan paki. Nyang bawah kon hana paih, paih, meunyoe meunurot lôn tuan. Ingat covid, ingat Allah, jangan lupa pakai masker. Apa dah peugah na bebenang ya? Ka, maka nyoe uroe nyoe na cit peringatan tsunami. Barô kon, barô. Hana na peringatan thon barô. Watèe trôk peringatan thon barô, mak nyang bak jalan lagèe barat uroe raya. Nyang na na cewek lagèe meu'ah ibadah agam jih. Trôk lu keutat, subhanallah, geuntot muka-muka bana batôi titik. Ho ka mak bèk tatitik mak aneuk meutuwah. Aneuk tanyoe nyang dara jaga beugöt mak ayah. Sabab ureueng inong di sinoe mak ureueng inong banmandum meurupakan mutiara dalam agama. Tanyoe hai dara ureueng inong lagèe ibarat pampers sekali pakai. Lheueh sigoe pakai han jeuet ngui lé mak. Na tom neudeungoe ureueng jak cuco pampers. Hana, lheueh sigoe keunoe ié langsong meuhambôk. Jaga beugöt hai adék. Karena tanyoe uroe nyoe jameun teknologi. Tanyoe uroe nyoe jameun nyang geupeugah lam kitab hubbut taqlid, hobi cinta ikut-ikutan. Meunyoe gobnyan na istilah bonding u, nyan pih bonding cit. Nyoe lôn peugah kon keu ureueng inong mak. Lôn peugah keu ureueng inong pat laén. Teungoh lôn jak pat laén, lôn maka awak inong. Meunyoe kukheun keu inong malam nyoe, hana kuteumé woe lôn. Ya kan? Kalau nyan na ngetren model pui keunak mupagu. Ah, betul. Banda lakèe meu'ah ngon kawan lakèe meu'ah tan. Nyan, meunyoe na huköm. Hana, nyoe kan. Meunyoe na mak adak jeuet bèk. Leupah ék Banda, leupah ék Medan, oh watèe woe gampông ayah ka mupagu. Di gob nyang kunéng nyang tutoe na ipagu tanaman, ipagu kaméng. Ho adik-adik lôn nyang dara-dara, kakak nyang tuan peumulia. Bah ureueng kaya, hai adik nyang tukang pakèk-pakèk behel meutuwah nyan. Awaknyan awak-awak leupeng, awaknyan awak-awak terkaya, awak-awak nyan mempunyai material yang luar biasa. Kadang-kadang gigoe kawat gigoe pakèk habéh péng trôk 4 juta. Anti petir lom. Meunyoe that teuntu hai tem pajoh kawat meutuwah nyan. Awaknyan leupeng. Gigoe pakèk gigoe kawat habéh péng puluhan juta, kadang-kadang minimal 2 juta. Dan lheueh pakèk gigoe kawat nyan mak, makanan dan deungon gigoe kawat nyan sesuai. Apa makanannya, Teungku? Jeruk sesuai dengan kawat. Apel sesuai dengan kawat. Anggur sesuai dengan kawat. Tanyoe Aceh mak keureuja lam dang. Boh gigoe kawat habéh péng makanan boh keumudong ngon boh keumudeh. Oh tangkap meusangkang bak kawat. Nyang bunoe inong ka indah. Ladôm bak jak intat linto. Kon na bulèe mata palsu. Nah, nyan, nyan. Aléh dah beubèe teuka. Intat linto, boh bulèe mata palsu. Intat linto keubeutulan kon ngon Avanza, kon ngon Innova. Jén taluntoe ngon moto Chevrolet. Óh ban trok bak teungoh blang, diteuka angén badée mak, dibab pôt bulée mata lam blang masa rot. Ya, ya. Alhamdulillah. Tanyoe mak pakriban geuciptakan lé Allah lagée nyan laju. Bèk ubah-ubah. Nyang ganteng, nyang lagak, syukurin. Nyang agak hana lagak bacut, sabar. Syukur dan sabar bandua ibadah batin. Meunyoe tatem sabar dan tatem syukur, meuteumé pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku, ulôn kon hana kusabar, Teungku. Lakée meu'ah. Inong lôn Teungku minder that lôn Teungku inong lôn. Pakon? Lakée meu'ah mak nyoe nan kawan. Inong lôn Teungku agak itam bacut Teungku. Bah itam inong tanyoe mak mangat na beda ngon inong laén. Teungku, Teungku, inong lôn Teungku agak boneng siangén. Teungku, bah boneng mak mangat beda ngon ureueng laén. Nyoe keulebihan inong boneng, lakée meu'ah mak. Teukeudi ata tanyoe na leubeh bacut boneng bacut, lakée meu'ah. Tajak bak rapat nini mamak. Keubeutulan maté lampu, takeuneuk woe hana taturi. Tinggai taraba mata nyang leubeh nyang ata tanyoe. Nyang data-data bacut ata gob, bèk ba pula, bèk ba rumoh nyang ata gob. Seubab mak tanyoe lam taudép ayah han mungken donya nyoe geulöh kon ngon tsunami, kayém lôn peugah. Donya nyoe geulöh kon deungon geumpa, donya nyoe geulöh kon deungon corona, donya nyoe geulöh kon deungon bala beuncana alam, teutapi donya akan item geulöh andai kata geupeutrok keuinginan ban-bandum ureueng. Kayém lôn sampaikan. Contoh, tanyoe bandum tameulakée doa bak Allah beukaya. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana Nabi lôn, ya Allah, beumangat udép, beukaya. Meukaya teuh bandum hanjeuet, hana lé ureueng gasien. Toke-toke hana payah lé jak mita, jak mita-mita buruh, jak mita-mita karyawan ka habéh kaya bandum. Tanyoe bandum tameudoa mak, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana Nabi lôn, ya Allah, beuseuhat. Bandum nyan doa nyan. Teukeudi geuteurimong doa tanyoe lé Allah, bandum seuhat, hanjeuet duek dokto. Hana lé ureueng sakét, meuduek di dokto. Di dokto pih meudoa, ya Allah, ya Tuhanku, beumudah raseuki lôn, asai geuteurimong doa dokto, laju sakét tanyoe. Meudoa lom, ya Allah, Tuhanku, lôn jak keudeh, lôn jak keunoe, ya Allah, honda lôn bèk pakon-pakon, bèk bocor ban, bèk geuloh-geuloh, bandum nyan doa. Teukeudi geuteurimong doa tanyoe bandum, hana geuloh-geuloh honda ngon moto, deuek awak bengke. Di awak bengke pih meudoa, beumudah raseuki lôn, ya Allah, asai geuteurimong doa awak bengke, laju bocor ban honda tanyoe. Hanjeuet bandum geupeutrok. Nyang yôh tanyoe jimeudoa di awak meukat ija kapah. Ya Allah, beumudah raseuki lôn. Asai geuteurimong doa ureueng meukat ija kapah, laju keunong ié sikureueng tanyoe. Woe bak Allah. Maka nyang kaya-kaya, syukurin. Nyang gasien-gasien hana can-can, sabar. Sabar dan syukur bandua ibadah batin. Le that mak peringatan-peringatan. Lagèe contoh peringatan tsunami. Lôn cerita bacut mak, karena berhubung na peringatan Padé Meuroyong tadi likot. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Tsunami nyan mak seubeutôi jih dari jameun kon cit ka na nan. Kon uroe nyoe tong, kon 3004 mantong tsunami. Tsunami mulai dari masa sejak Nabi Nuh alaihi salam. Nyan ka na tsunami. Cuma kon tsunami geuboh na. Peue cit? Ié buleuen. Ya, ié buleuen. Pakon rhot sampai trôh tsunami masa Nabi Nuh, meunoe ceurita jih mak. Nabi Nuh geudakwah. Dakwah lagèe malam nyoe hana saban dakwah lagèe masa Nabi Nuh. Dakwah malam nyoe lôn diundang keunoe. Óh lheueh nyan dijôk khanuri. Watèe woe jôk cekah beutôi teuk. Masa Nabi Nuh hana taundang dakwah. Model jak keudroe. Nabi Nuh geudakwah 950 thon. Nyang na ikot gobnyan tok 100 droe. Nyan jiôh masa Nabi Nuh ajak ureuëng keupada jalan keubeunaran, nyang na ikot tok 100 droe. Sehingga bak masa nyan mak, geukheun lah lé Allah bak malaikat Jibril, "Jibril, cok sineuk bijéh nyang na lam syeuruga, hai Jibril, tulông ba bak Nuh alaihissalam yue pula bijéh nyan." Karena bak masa nyan mak Nabi Nuh watée geuceuramah, Nabi Nuh watée geudakwah, ipeukhém lé gob kon ikot, ipeukhém. Jibril cok bijéh nyang na lam syeuruga yue jok bak Nabi Nuh yue pula bijéh nyan dari lam syeuruga mak. Geupeugah lam riwayat, geumeurumpok lah Jibril ngon Nabi Nuh dalam sosok manusia lagée beuntuk tanyoe mak malam nyoe mak. Geujak Jibril beuntuk manusia u rumoh Nabi Nuh. Trok u rumoh Nabi Nuh geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubuka pintoe lé Nabi Nuh. "Kamoe soe gata?" "Lôn Jibril. Noh, nyoe amanah Allah, nyoe sineuk bijéh dari lam syeuruga geuyue pula lé Allah keudeh ateueh saboh lampôh, saboh bukét." Ban geupula bak kayée nyan mak. Meuraya teuk bak kayée nyan, ubé raya manyang na seukita 100 mètè manyang lom. Sehingga bak masa nyan geukheun lé Allah bak Nabi Nuh, "Nuh, peugét kapai di ateueh bukét." Watée peugét kapai lé Nabi Nuh, geukheun lom pakriban cara geupeugét, "Ya Allah, ka mita tukang." Geumita tukang lé Nabi Nuh alaihissalam geucok, wallahu a'lam, kaduo lôn masa nyan mak. Geududoe lé geupeugét kapai Nabi Nuh deungon pah-pah kayée nyan. Meutuléh bak papeuen kayée Nabi Nuh nyan banmandum nan nabi. Deungon jumlah 313 droe nyang hana meutuléh. Oh, le nan banmandum nan nabi nyang meutuléh mak. Nyang hana meutuléh nan nabi bak masa nyan bak kayée Nabi Nuh nyan kheueh nan Nabi Muhammad. Bak masa nyan han sép kayée hai ayah peuet krak teuk. Nuh mita kayée laén peuet krak teuk pat kacok. Geumita lah peuet krak teuk kayée mak. Óh na kayée peuet krak teuk meutuléh teuma nan keudroe bak kayée peuet krak. Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Makanya Nabi Nuh hana geuturi soe Abu Bakar, sabab gohlom lahé lom Nabi Muhammad. Nyoe soe nan, sapoe nan ya Allah bak kayée nyan? Nyoe nan sahabat Rasulullah, Nabi peunutup akhé zaman. Óh ban ka ipeugét kapai lé Nabi Nuh ateueh bukét mak, banmandum kheun Nabi Nuh, "Noh, peue ka ila, peue ka habéh péng, peue ka pungo Noh?" Nabi Nuh hana geupeurunoe. Di Nuh Nabi Nuh, di pike Nabi Nuh cit ka pungo, ata Nabi Nuh item ikot lakoe. Maka lakoe-lakoe nyang hana item, peurumoh-peurumoh nyang hana item ikot lakoe nyan keuh lagée peurumoh Nabi Nuh. Ya peugah bak syedara lingka, lakoe lôn ka pungo. Pakon di kapai ateueh bukét. Peue idéh ka peugét kapai, biasa kapai bak binéh pasi. Nyoe ateueh bukét. Teunyata bak masa nyan mak, watée kapai Nabi Nuh ka gét ka rayeuk, cukôp kuai-kuai até masyarakat Nabi Nuh bak masa nyan. Tidak toh ék lam kapai. Nyoe leucé lagée nyoe, nyoe budôh banmandum masyarakat makmu jatoh ék lam kapai Nabi Nuh. Bunoe ék lam kapai Nabi Nuh. Na ureuëng nyang cacat, meusti pakat jatoh ék keudeh. Na ureuëng nyang hana sempurna, pakat jatoh ék keudeh. Sehingga na ureuëng nyang peunyakét, bak masa nyan peunyakét asam urat, kaum mak lam riwayat geupeugah. Watée geujak keunan bak geujak toh ék lam kapai Nabi Nuh, peunyakét peunateukon sakét teuôt. Meumeuteureu teuk langsong muka lam ék keudeh. Ban muka rot lam ék lakée meu'ah keu haba beutôi, ban muka rot lam peunateukon badang rot lam ék. Ban geubeudôh ka puléh sakét teuôt. Bak nyoe jeuet keu ubat ék. Meuribée droe ureuëng nyang toh ék lam kapai peue saboh nyoe ék. Meuribée warna, meuribée rasa. Na nyang masam luwah, na nyang peuet hidong, Sehingga peugah bak ureuëng-ureuëng nyang na peunyakét-peunyakét sakét leuôt, "Ilôn puléh 'oh jih idéh na ubat eungkôt mujarab." Pat lam kapai sidroe. Na ubat, na peue ubat jih? Eh, hana kupatéh. Ujong kajak. 'Oh ban jijak mak ka habéh ék nyang na lam kapai. Keu na ureuëng nyan, nyang keunan meunyoe bak raseuki nyang na model paka-paka. Ka habéh. Ék kalau lam lungki hana lé, meudeuka hana lé. Ka habéh. Ék ceurik pih hana. Oke, maaf, Bapak Ibu. 'Oh kududoe ngon mata nyan cok ié. Cok ié. Hai, beukasan-beukasan nyang na inan, ut-ut, kon na keudroe-keudroe jih, ah, nyang nyan idéh. Sehingga sakét teuôt, sakét kiéng, puléh ngon ék nyang na lam kapai Nabi Nuh. Maka droeneuh mak meunyoe na sakét teuôt, na sakét ék, beungoh-beungoh jak bak meuseujid, bak meuseujid ék inan. Lé nyoe habéh. Nyang neupeugah peue lé lôn? Masa Nabi Nuh dakwah han teudeungoe lé ureuëng, nyang na ikot hanya seubeurapa. Akhé jih ka ék tsunami mak. Watée ka ék tsunami, geukheun lé Nabi Nuh bak masa nyan, "Ingat dak lôn. Wahé umat-umat lôn nyang meuiman, keunoe bandum taék lam kapai lôn meutuwah, uroe nyoe hana nyang mampu menyelamatkan kalian melalui masuk ke dalam bahtera-Ku." Bak masa nyan ék bandum nyang na meuiman. Nyang hana tem ék mak cit tok aneuëk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh, nan aneuëk Kanaan. Bak masa nyan bandum binatang-binatang, singa, bandum rimueng, kaméng, bandum lam kapai Nabi Nuh. Ata meutingkat-tingkat kapai nyan, mak, tingkat tampon nyang binatang-binatang meu'en u ateueh. Tingkatan keudua binatang-binatang meu'en u yup, leumô inan, keubeue, manok, kaméng. Tingkatan nyang keulhèe barô manusia. Nyang hana tem ék lam kapai Nabi Nuh cit tok aneuëk ngon peurumoh. Geuhôi lé Nabi Nuh, "Wahé aneuëk lôn!" Aneuëk Nabi Nuh ateueh bukét idéh jidong. "Keunoe neuëk, uroe nyoe akan troh beuncana alam paleng rayeuk, ié nyang geubi lé Allah. Han seulamat gata aneuëk." "Seulamat lôn ayah, lôn ék ateueh gunong." "Han aneuëk, gunong ngop uroe nyoe." "Keunoe neuëk," geuhôi lé Nabi Nuh. Di aneuëk jih, "Keunoe yah." Teupike Nabi Nuh, "Kuhôi jih, keunoe jih, hôi keudeh." "Peurumoh lôn, ék keunoe lam kapai boh cit, eh. Han seulamat gata uroe nyoe. Kuék ateueh gunong hai lakoe, han seulamat, gunong-gunong ngop. Kuék ateueh bubôk, gunong ngop peue lam bubôk. Keunoe." Hai tem ék mak, 'oh kududoe tiba lam hari peulayaran. Geutanyong lé Nabi Nuh, "Ka na nan mandum?" "Ka." Tanyong bak agam, "Banding na lam kapai?" "Na, bak teuntèe mama nyoe pat." Aman ngon aman, beutôi. Bak Yakub na inan na, bak teuntèe Bani Nuh nyoe pat, hana lah kira-kira. Aneuk lôn na ék nyoe? Hana. Broh woi mata Nabi Nuh mak. Geutanyong mak bak ureueng inong. "Ureueng inong, tuan, kak nah na inan?" "Na, bak teuntèe kak ti nyoe pat." Singkat cerita, "Inong lôn na inan?" "Hana geuék." Broh lom woi mata Nabi Nuh mak. Akhé jih tsunami mak tiba-tiba. Di raya ié na padum-padum droe jidong ié, singkat cerita tapeugah, meuninggallah aneuk Nabi Nuh dan na inong Nabi Nuh. Wab hana patéh narék lakoe. Meunyoe droe patéh narék lakoe, mak hana papa meuninggai cit. Nyang ka kon, nyan cerita masa Nabi Nuh. Ka, hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Malam nyoe mak tajak keunoe mak peue tujuan? Tukang nilai tu. Malam nyoe tajak keunoe peue tujuan? Jak deungoe dakwah. Kau jak kalon nunggu. Oh, ni laki tu kan. Nyoe malam nyoe mak kan? Nyoe malam nyoe merupakan hari peringatan lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang peurtama that mak, lôn tuan bicé bak mak, niet leupah that. Innamal a'malu binniyat. Nyoe kon ibadah. Meunyoe hana paih taniet, jeuet keu adat. Ibadat meunyoe hana paih niet, jeuet keu adat. Contoh, lôn tuan teumanyong bak mak. Tapeusunat aneuk atau tapeukawen aneuk, ibadat atau adat? Ka adat, padum ka aneuk tapeukawen. Tapeukawen aneuk mak, ibadat atau adat? Adat. Ibadat, hana meupat adat ngon ibadat. Ibadat peusunat aneuk atawa peukawen aneuk. Karena watée tapeukawen aneuk mak, watée tapeusunat aneuk, cukup raya pahala mak. Watée trok uroe H miseue, kon na taundang jamé. Watée trok jamé bak tanyoe nyan mak, tabot ie atawa tabot kupi, tabot ie teh. Taba keu jamé nyan mak. Watée taba dikeue jamé nyan, nyang seulama rhah kupi mantong na di dikeue jamé nyan mak, meuskipun rhah kupi nyan ka kosong, ka icok sibagai asbab rukok, nyan teutab malaikat jilakée amphon keupada ureuëng po rumoh nyang peugét malée. Seumaken le rhah kupi meutabu di dikeue jamé, seumaken le malaikat lakée amphon keupada ureuëng po malée. Maka meunyoe na neupeugét-peugét khanuri deungoe, bék pinah-pinah rhah, beumeutipeue keupada Allah. Nyan bék nyang amai cit nyan keu, hai meunan lah keulebihan dalam kitab Irsyadul Ibad geupeugah. Nyang keudua, watée tapeusunat aneuk, watée tapeukawen aneuk mak na taseuleusi. Seumbeulihan. Na nyang leubeh hareuta bacut sie leumo, kaya bacut reubah keubeue, keulebihan bacut reubah kaméng. Minimal na taseuleusi mak. Biasa meunyoe malée lagée nyan meunyoe daerah gampông lôn nyang le abée umu, oh, manok patong mak. Inoe nyan cit, sama cit. Na manok patong mak, manok paleng bangai di donya nyan keuh manok patong. Pakon keu manok patong manok paleng bangai di donya? Meunyoe manok gampông, lheueh tadrop tapeuleueh, han tateumé lé. Oh, hék tateumé, seupôt kadang-kadang bangun meuteumé. Meunyoe manok patong, lheueh tadrop tapeuleueh, kon dipung irangnya ada nyan. Tang ni na makanan ni, manok patong. Kan manok ayam kan, lawan kan. Nah, inoe lagée manok gampông. Ya, manok patong nyang tasie nyan nah. Jeuet sibagai fidaan teubusan singoh watée tanyoe uroe akhirat. Miseue droe mak, miseue tapeusunat aneuk atawa tapeukawen aneuk. Miseue droe roh tamong lam nuraka. Tameulakée bék, mak, tameulakée bék tamong keunan. Meunyoe ka keunan ho cit taplueng teungku, cit ka payah taplueng lam nuraka ka nyoe. Miseue teungoh-teungoh jipot tanyoe lé malaikat. Bui, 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 tampa dari Pane kah, dari Blang Makmur, pam dipeuduek lé gagoe, pakon hana ka seumayang di donya teungkorak kah, ha, bui, lé gagoe tampa lé malaikat. Nyan bak masa nyan meunyoe na tasie manok patong di donya mak, langsong manok patong jipung ukeue malaikat. Teuga pung teungku teuga mak, sabab inoe hana laén-laén deh, deh deungoe. Manok patong di donya nyang laén. Manok patong di donya meunyoe tabi umpeuen, batok umpo bi umpeuen, meuninggai jih. Meunyoe deh teungoh hana lé laén-laén. Putéh jih teungku, putéh. Dipung mantong. Malaikat. Bék poh-poh lé jih. Jeuet manghé mata manok patong. Wong ka seungab malek depan niat. Mata cit kupoh. Poh kamoe mantong. Soe awak kah? Lôn manok patong lôn. Pakon kapoh kamoe poh awak kah? Nyoe nyang kapoh-poh nyoe, hai malaikat. Masa i donya nyoe jih, nè sie kamoe. Nè keureupeuh peuranteukon di sie bandum saboh umpung kamoe. Weh, nè lôn gabé laén, lôn abéh maté sie jameun. Poh kamoe mantong, hai malaikat. Ka kheueh malaikat lalée manok patong nyan, ka peue isi tanyoe. Nyan ban faedah malek mak, maka bék neukheun adat teutapi ibadat. Tapi syarat barô meuteumé bantu lé manok patong, lagée nyoe ceurita jih. Nyang peurtama, watée tamalek boh maulud, boh bak peue laén, bék na unsur maksiet di sinan. Bék na keyboard goyang-goyang, aneuk inong nyan hana gét, mak. Nyan iteubantu di manoe peutong. Nyan mudah, tajaga, hana tapeugét keyboard. Nyang keudua, baru iteubantu di manoe peutong. Nyoe hék maksud. Bagi Teungku, tanyoe na meukeunuri mak, bék tameuharab peuneuba daripada ureuëng meulingka. Meunyoe kheun bahasa Aceh, bék harab kado. Nyan bisa? Nyan payah guna na. Hana, jangankan ureuëng inong bang, tanyoe agam meukaat. Contoh, contoh, nyoe contoh. Contoh, bèk u ilèe takheun. Tanyoe agam bang, watèe meusunat aneuk poya nyan bak sampéng rumoh nyan, breuh, saboh sak saban. Si hék paho bak tatentong. Oban trok rumoh poya nyan, keubeutulan gobnyan ka itamong teuma lam kama, lam kama pernah dikheun ya qada hajat. Han tapeuduek breuh bak sapat. Sabab breuh saban ka dahi. Tapeuwét-wét bak saboh alam. Contoh-contoh. Oban itu breuh poya nyan dari kama. Baru tadi, alhamdulillah, pasti nyoe pat na seudeukah bacut breuh saboh sak. Meukeupung rayeuk-rayeuk ta, até ka tukah mantong ka jeuet mah na piep. Sunat nyan ya, cit lam tumpôk kado nyan dua. Kupedo seukah. Keupeue kupedo? Dipilih. Atau guna bak undangan nyoe na dua bagi. Na nyang awai pajoh bu dudoe jok kado, na nyang awai jok kado dudoe pajoh bu. Nyang awai pajoh bu dudoe jok kado, kado lam nyoe dudoe. Ya, ilôn kuperhatikan ata lôn na leumbut. Lam nyoe dudoe. Nyoe jak bak mija adat barat, icok gulèe beupanam, tapi-tapi sendok. Nyan baru jak lheueh pajoh bu, baru jok kado bak mak, ya tukang meusunat. Nyoe makcik, assalamualaikum, salam. Pakon tilak takot ka, tang kupai ayah jiwoe ulang. Leupah na kado bacut makcik. Aléh peumuba-muba, saya kakok kantong kaja, aléh peumuba-muba nyan geuhila laju, mak. Geuhila laju, mak. Aléh tuléh gitu. Fitnah lam makmur. Contoh, contoh. Nyan fitrah dia. Kupi tuléh. Mangat balah. Nyan jangankan hana tabalah kaum nyoe, nyoe, nyoe. Tabalah kaum lhèe buleuen hana mamari. Nah, tabai, bak umpama rumoh nyan, bak watèe na aneuk jih, watèe ija panyang lagak nyan, tabai watèe bak aneuk tanyoe ija dok jaroe nyan, ya. Ya, nyan meunyoe lagèe nyan ni, hana item bantu dek manok potong. Ka lubok, yue na malaikat ka manok potong. Awak-awak lagèe kado. Meunyoe ulôn kalon nyoe, ulôn-ulôn, ulôn-ulôn kado. Hana, hana, hana. Nyoe ureueng gampông tu dia pulang. Nyoe sama cit. Ka, ka, nyan ka. Tapeugah teuntang Maulid bacut, karena dakwah malam nyoe lam rangka Maulid. Peue hikmah pakon tapeugét Maulid? Nyang peurtama, mak, tapeugét Maulid karena lahé Nabi, na lahé alam, lahé tanyoe rot Nabi, rot beureukat na Nabi Allah Muhammad, na Nabi Allah Muhammad. Geupeugah lam hadis qudusi, "Al-alamu minni." Lôn nyoe dari alam nyoe daripada lôn, kheun Nabi. "Wa ana minallah," dan lôn daripada Allah. Maka tanyoe mak uroe nyoe, na u donya uroe nyoe, udeb tanyoe uroe nyoe, nyoe beureukat lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul asya." Meunyoe hana lôn peujeuet gata, hai Muhammad, han akan jeuet sesuatu pun di alam donya nyoe. Geutanyoe mak, mak. Lahé tanyoe adik-adik, peue karena na mak, peue karena na Nabi Muhammad. Lahé tanyoe adik, peue karena dek mak, peue karena dek na Nabi Muhammad. Na Nabi Muhammad. Mamak teungku nyan keu syariat mantong, keu adat mantong, rot mak unsur geutanyoe lahé. Rot ayah tanyoe. Seubeutôi jih tanyoe mak, nyoe lagèe dakwah malam nyoe, nyoe dakwah malam nyoe, seubeutôi jih kon malam nyoe dakwah. Ka lheueh. Pajan ka lheueh Teungku meuneujak bangon malam nyoe, ka lheueh dakwah malam nyoe na nyoe mak. Malam nyoe cuma fotokopi mantong. Pajan ka lheueh Teungku, lam ilmu Allah, lam takluk suhi qadim. Geutanyoe mak ban bandum malam nyoe peuet boh ka geutuléh lé Allah. Nyang peurtama langkah, nyang keudua raseuki, nyang keulhèe peuteumon, nyang keupeuet mawöt nyan ban bandum. Gèt ngon brôk ban bandum ka meutuléh di ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikheun lam panton nazam ureueng tuha jameun, "La ilaha illallah." Bungöng lhèe ulah pakaian hamba. Saboh bak Nabi, dua bak Tuhan, tamse bungöng nyan iman lam dada. La ilaha illallah, bungöng lhèe ulah pakaian hamba. Saboh bak Nabi, dua bak Tuhan, tamse bungöng nyan iman lam dada. Toh saboh bak Nabi, syariat. Toh dua bak Allah, untông baik dan untông jahat. Lôn tanyong bak droeneuh mak, nyang teujadi di alam nyoe, ban bandum sapo takeudi? Takeudi, takeudi Allah. Tanyoe na aneuk dara mak cukup lagak, ôk lagak, muka lagak, bandum lagak, tok timuek geubi lé Allah. Ka hék teuka nyang laén hana geujok udép. Tok timuek geubi lé Allah cukup lagak. Tiba-tiba dipok lé moto aneuk tanyoe nyan mak meuninggai, sapo takeudi? Takeudi Allah. Tanyoe na lakoe mak cukup gèt-gèt, hantom duek-duek tanyoe lam rumoh tangga. Meunyoe lakoe jak u blang, tanyoe tajak u kré, lakoe pula pisang, tanyoe tapula padé, lakoe ibloe pinang, tanyoe tabloe cité. Hantom kabu-kabu ngon lakoe tanyoe, dipok lé moto lakoe tanyoe mak meuninggai, sapo takeudi? Takeudi Allah. Tanyoe na lakoe mak barô 5 uroe meukawen ngon tanyoe, ka meukawen ngon agam laén, sapo takeudi? Inong laén, sapo takeudi? Takeudi Allah. Bagian lakoe cek tu takeudi Allah. Takeudi Allah, beu keujeuet keuh. Watèe lakoe meukawen ngon inong laén, gadôh kah bang hana jitu masalah, gadôh Allah lôn meudeureuja. Hana keujeuet keuh. Ha. Langkah tanyoe mak, raseuki tanyoe, peuteumon tanyoe, mawöt tanyoe, ban bandum ka meutuléh lé Allah. Pajan tateupeue langkah, raseuki, peuteumon, mawöt meutuléh, óh ka teujadi. Nyoe lagèe nyoe malam nyoe, hana lôn baca leupah bak makmur malam nyoe langkah lôn. Pajan lôn teupeue na meutuléh lam ileumèe Allah, óh watèe ka lôn jak. Oh, iya, lam makmur lagoe. Berarti lam ileumèe Allah na meutuléh lôn leupah lam makmur. Maka di sama-sama leupah keu Medan bèk saboh langkah bak Allah. Raseuki tanyoe. Meunyoe raseuki meutuléh 50 ribèe siuroe simalam, nyan teutap 50 ribèe mak. Pajan tateupeue raseuki tanyoe 50 ribèe watèe ka mita. Bèk meunoe, bèk meunoe, bèk meunoe, nyoe contoh. Alah, mampu takeureuja nyoe. Adak takeureuja that meunyoe ka meutuléh 50, teutap 50. Hanjeuet lagèe nyan. Meunyoe hana takabeuh nyan mak. Kabeuh, meumanoe dari kabeuh. Barô pajan jeuet takheun tatawakal bak Allah. Ya Allah, dari bungoh trok seupôt kupula pingkui lam bak sawét 35 ribèe, ya Allah. Oh, kheun Allah. Nyan keunan. Langkah raseuki. Peuteumon tanyoe, jodoh tanyoe, abang-abang nyang muda-muda nyang gohlom meukawen. Lôn pih gohlom meukawen. Nyang bèk teungku lagèe nyoe, peue teuka jodoh, peue susah keu jodoh. Meunyoe ka na cit na, meunyoe hana, hana, oh, jodoh teupah. Han pro, mudah hana. Usaha. Beuna. Apa ki cara duku atau ayat nyang geupeugah na? Facebook na, guna WA na. Kita dan tajodoh bang beugèt-gèt that meunyoe kheun ureueng tuha. Beugèt-gèt that. Dan mita nyang muka ôn ranub geutanyoe sijuek lam rumoh tangga. Bèk tamita lagèe muka umpeuet geutanyoe hidup hana hareuga. Oh, muka lagèe ôn binatang teungku nyan. Nyan bèk. Maka meunyoe ureueng tuha jameun mak ayah nyan tumbus proposal nyoe bak ureueng tuha bak teungku gampông. Meubantu peuteumon lagèe nyoe adik-adik, model bak Facebook, bak WA, asai na paih meukeumang bak tanyoe, ulôn mak meunyoe ka ngon paih nyoe pulang peh. Ureueng tuha jameun hana lagèe nyan. Ilée-ilée jameun hana lagèe nyan, ijak kalon bak-bak ureueng tuha. Peue jak kalon teungku, jak kalon peuraja. Ilée kitab tujoh mulok. Nyoe nan jih peue nan miseue Frankie. Contoh, ata Frankie hana kawan. Nyoe peue peuraja teungku? Nyoe laén nyoe kan peuraja beutôi moh. Ha, contoh. Kita peuraja, nyoe pati teungku meunyoe lôn meunyoe udép. Ma bèk dong takeunan keu ikhtiar tanyoe. Kadang woe meuteumé bintang limong pati. Kadang woe meuteumé bintang tujoh pati. Kadang woe meuteumé abée teutukok pati. Kadang woe meuteumé seukupu wahé pati. Nyoe tanyoe meunan nan aneuk hana lé tadeungoe bak teungku. Model boh nan keudroe yue gabong nan mak jih teuka, nan yah jih teuka. Meujak beuet aneuk tilok mak teuka, tilok yah teuka. Mak éh tunjok beuet aneuk. Boh nan model gabong lagèe mak. Miseue nan aneuk, nan agam Misri miseue. Nan mak jih Loida. Lahé aneuk paih agam, boh nan Milo. Milo na. Padahai geupeugah lé Nabi, bila lahé aneuk Nabi geupeugah wajéb ateueh yah lhèe boh peukara. Nyang peurtama, nama beuseudah beuék meutuwah watèe geuhôi beujeuet keu doa. Teuma nyang keudua, mita nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda. Teuma nyang keulhèe, tayue jak beuet, tayue jak meununtut ileumèe agama. Mak, geutanyoe mak bandum geujok ulèe lé Allah. Kon na ulèe bandum? Na nyang na ulèe lam awak? Meunyoe na, pih na peukeujeut jak lam gampông nyoe. Pakon teungku geupeugét ulèe lé Allah, deungon barô takue, deungon pruet, deungon barô keudeh keu barô. Na hikmah, mak. Maka geukheun lé ureueng tuha tanyoe geujok ulèe geuyue seumiké, geujok até geuyue keureuja, geujok ulèe geuyue seumiké. Geujok utak geuyue seumiké, geujok até geuyue peulihara. Kana keuh, geujok ulèe, geujok utak geuyue seumiké, geujok até geuyue peulihara. Ulèe lé, nyan na hikmah. Geuboh akai di dalam badan. Ha, geutamboh bacut teuk, geuyue peutimang ugoe ngon laba. Tanyoe ulèe lé, bantu ulèe lé. Na neukalon ureueng lahé ci watèe ulèe u yup. Kecuali ka tagantung lom. Nyang teukeudi uroe kiamat singoh, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Itanyong bak ulèe. Phon itanyong, panan dikheun itanyong bak punggong mak lakèe meu'ah kon haba beutôi. Pakon ka toh ikah punggong. Itu oh ada punggong dia peugah haba pruet peusoh di lôn hai po. Pakon ka peusoh ikah hai pruet. Rukung oh di lôn hai po. Pakon ka oh ikah rukung. Babah talông di lôn hai po. Pakon ka talông ikah babah. Até sah di lôn hai po. Pakon ka sah ikah até. Wab até hana dipakoe. Maka, gèt ngon brôk teugantung bak até. Nyang keupeuet barô mawöt. Pajan tateupeue tanyoe na mawöt? Watèe ka maté. Nyoe malam nyoe na bisa tateupeue mak tanda-tanda pajan tanyoe maté? Hana tateupeue keu tanda nyan, hana taboh pucat nyan malam nyoe geutapeucat-pucat kan. Nyoe takalon bak adat, na nyang dua uroe teuk, lagèe bukan nyoe, na nyang lhèe uroe teuk. Watèe ka maté. Watèe ka maté, watèe ka lam kubu, na barô. Ka maté lôn. Ya, kheun malaikat. Inan barô tateupeue. Nyan banmandum nyan meutuléh lam ileumèe Allah. Tanyoe mak lé tasulet lam tauhid. Teumasuk pribadi lôn. Batin sana. Contoh lôn peugah lam seumayang. Padum boh rukun seumayang? 13 boh. Padum boh geubagi? Geubagi lhèe, qalbi, qauli, fi'li. Tuboh, até, lidah nyan nyang keureuja lam seumayang. Nyoe lôn tuan praktek. Ayah tak, inoe yue dong. Jadi saya pang lom. Jemaah. Oh, taseumayang mak watèe tatakeubi peue takheun. Allahu Akbar. Peue makna? Allah Maha Besar. Watée phon takeubi, oh watée trok bak teungoh seumayang ka kon lé Allah nyang rayeuk. Ateueh bang nyang rayeuk. Nyoe nyang rayeuk, jeumaáh luweue dalam gadôh lam seumayang meurumpok. Oi, pieh kuadé nyoe. Ha, lam seumayang. Peugah Allah Maha Rayeuk, watée trok bak teungoh seumayang ka teumbang nyang rayeuk. Sulet. Lam seumayang nyang keureuja lhée macam mak, lidah, tuboh, até. Nyang meukeureuja keubanyakan lidah ngon tuboh. Allahu Akbar, nyoe lidah qauli. Allahu Akbar, nyoe tuboh fi'li. Qalbi hôi jak. Lé ho-ho. Dikeue até. Ka lidah, ka tuboh, ka seumayang, nyoe lhée boh. Ilôn geuh mita cit dua nyoe. Neuteupeue cit mak. Game. Inoe na cit. Nah. Lôn yue lôn ngon cit. Meunyoe gobnyan teubiet nyoe, game PUBG. Lheueh PUBG, pap manok. Pap manok, pap kaméng, hana teupeue-teupeue pap lé. Nyoe bebe nyoe nyang nyoe geumupang, geubum geumupang mak. Geumupang lapé nyang maté dua. Meunyoe-meunyoe han teungoh malam gara-gara game PUBG. Watée beureutôh beudé dikeupak-keupak nyoe, tapike beudé oh ka jeuet lapé. Aka pun beudôh beureutôh. Ini memang gantung habis. Ya, beudôh. Yang pernah dengar, cuba ikut cuma. Ya, betul, betul. Nyang beutôi, oke, mari ni ngabe. Nyang buet Cina, buet Yahudi keuneuk peuhanco Islam, mak. Hanya barô teubiet chip. Chip nyan judi online model kuliah itajô-tajô keunoe jih. Ureueng jinoe hana meukeureuja lé. Abah-abah hana meukeureuja lé jinoe. Tapike pakon sampu hana beutôi-beutôi bak babah. Oke, chip. Meunyoe inoe lalé meunyoe. Ya. Bak babah nyoe lalé meunyoe. Bungong. Nan bungong pih subhanallah. Nyan peue nan bungong ka nyan? Domba belong. Nyan peue nan bungong nyang ka nyan? Air mata mertua. Nyan peue nan? Lidah mertua. Nan bungong. Nyan karu tabok. Leudah tabok. Na nyang karu di Aceh lé darah pat idik, icu kon icu péng, icu bungong karu bak sosmed. Lalé tanyoe, beutôi lôn peugah. Berarti tanyoe lam taseumayang le sulet mak. Toh contoh sulet lom. Watée takheun, "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ya Allah, inna shalati, seumayang lôn, wa nusuki, ibadah lôn, wa mahyaya, udeb lôn, wa mamati, maté lôn, ya Allah, lillahi rabbil alamin. Teunyata óh lam udeb mak geubi musibah lé Allah ka kon lé kareuna Allah. Makam lam seumayang mak na peuet boh. Nyoe simak, mudah-mudahan na manfaat. Makam lam seumayang na peuet boh makam. Nyang peurtama makam mi'raj. Nyang keudua makam munajah. Nyang keulhèe makam tawakal. Nyang keupeuet makam berkata-kata dengan Allah. Pajan taberkata-kata dengan Allah? Óh watèe tabaca surat Al-Fatihah. Óh takheun Al-Fatihah mak, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Geujaweueb lé Allah, "Hamidani abdun," geupujoe lôn lé hamba lôn. Seubeutôi jih mak seumayang nyan meunyoe seucara lahé watèe jak mi'raj geucok lé Nabi. Seubeutôi jih meunyoe tapeuhalo-halo seumayang nyan ka awai lahé dari jameun kon dari bak makam wahdah, bak Nur Muhammad ka lahé seumayang mak. Padum watèe seumayang siuroe simalam? Lhèe. Oke, kamu ureueng meudua nyoe. Limong watèe siuroe simalam. Gob pane seumayang teungku limong boh watèe siuroe simalam. Meunyoe tadong bak seujarah mi'raj kareuna Nabi geulakèe kureueng, geulakèe kureueng, tinggai limong. Meunyoe tadong bak seujarah halo lam seumayang pakon jih siuroe simalam limong boh watèe, Karena sujud nur Nabi Muhammad, sujud sifeuet tujoh selama 500 thon lam kali sujud. Nyoe lôn peugah beutôi. Tom neudeungoe mak tanyoe geukheun lé ureueng tuha pinjaman tujoh. Hana. Pusaka tujoh. Nyan lé, ha? Pinjaman tujoh. Toh, pinjaman tujoh, Teungku. Kudrah, iradah, ilmé, hayat, samak, basar, kalam. Toh anggota tujoh, Teungku, nyang jab lam seumayang. Sigohlom geupasoe sifeuet tujoh nyan kaum mak. Bak masa nyan meurupakan geukheun lheueh geupasoe sifeuet tujoh lam tuboh. Geutanyong lé Allah, "Alastu birabbikum?" Peu kheueh lôn nyoe Tuhan kalian? Geujaweueb sifeuet tujoh, "Bala syahidna." Beutôi ya Allah, kamoe akui droe lah Tuhan lôn. Geukheun lé Allah, "Ufu bil uqud," tunaikan janjimu, iteuôt pinjaman tujoh. "Ma huwa ya Allah?" Peue janji ya Allah? "Wasjud summa iqtarib," sujudlah, kemudian peutoe bak lôn. Sujudlah sifeuet tujoh kaum mak. Sujud nyang phon seulama 100 thon, sujud nyang keudua 100 thon, sujud nyang keulhèe 100, nyang keupeuet 100, nyang keulimong 100. 500 thon sujud ngon sifeuet tujoh, lahé lah arkan rukun seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Nah, nyang kheun seumayang tanyoe pakon jeuet limong boh watèe. Sujud nur Nabi rot kalimat alhamdu limong boh. Alhamdu padum boh huruf jih mak? Alif, lam, ha, mim, dan dal. Maka jih meunyoe tanyoe tamuraqabah dalam seumbahyang, ikheun ureueng tuha nyoe meunyoe adik-adik nyang dagang-dagang dan huköm lé teungoh-teungoh nyoe ureueng tuha dagang. La ilaha illallah, tamuraqabah dalam seumbahyang. Nyang dong apui. Kiban ulama. Huruf jih alif, Muhammad dong bukon sarang. La ilaha illallah, tamuraqabah dalam seumbahyang. Nyang rukuk angén huruf jih ha, Muhammad rukuk bukon sarang. La ilaha illallah, tamuraqabah dalam seumbahyang. Nyang sujud i huruf jih mim, Muhammad sujud dalam seumbahyang. La ilaha illallah, tamuraqabah dalam seumbahyang. Nyang duek tanoh huruf jih dal, Muhammad duek bukon sarang. Ya, boh majah, ya, betul majah. Ya, kau yang lagi nyan, ya, kan? Betul. Nyang dong lam seumayang mak, maka jih seumayang nyang peuet boh huruf jih. Alif, ha, mim, dal. Alif keunyataan leuho, ha keunyataan asa, mim keunyataan meugreb. Mim keudua sampai bak dal keunyataan bak suboh keudeh. Maka lam seumayang nyan mim ha keu Tuhan, mim dal. Sifeuet apui lam seumayang didong mak, ujoe kèh cantik teutap didong, tapeuthon uyueb teutap didong, pakon jidong lam seumayang. Nyang rukuk angén, pakriban dijak angén. Sifeuet rukuk lam seumayang. Nyang sujud i, maka jih i sujud. Na ton i di ék, watèe takon i mak nèk i watèe ék. Teutap sujud ini. Nyang duek tanoh. Maka jih mak, hai mak, dari ulèe. Nyoe muka tanyoe, tuboh tanyoe asma Muhammad. Nyoe mim nyoe, nyoe ulèe tanyoe. Nyoe mim nyang peurtama Muhammad. Mim nyang peurtama ulèe tanyoe. Nyoe bahu tanyoe ha Muhammad. Pusat tanyoe mim nyang keudua Muhammad. Dal tanyoe dal Muhammad meurupakan tapak gaki tanyoe. Maka jih meunyoe tanyoe lam nuraka deungon mak, geupeubah beuntuk lé Allah kon muka tuboh lagèe nyoe. Meunyoe langsong geutrôn ngon tuboh nyoe hana pajoh, karena nan nama Muhammad. Paki jih Teungku, ipeuubah keu muka bui, ipeuubah keu muka asèe, bangoi tem pajoh lé apui nuraka. Kamoe? Maka oleh sebab nyan dalam seumayang bunoe na peuet boh makam nyang tuan peugah. Makam mi'raj, makam munajah, makam tawakal, makam berkata-kata dengan Allah. Nah, salah ka beureumoh lôn, neuba asal usul seumayang bak Nabi Muhammad, ya hoi. Mi'raj nyang keududoe, kaum ayah. Mi'raj nyang keududoe. Asal keudeh bak makam wahdah selama Nabi Muhammad, Nur Muhammad berjumpa dengan Nurullah. Nyang ka. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Yang kedua, peue hikmah tapeugét maulud, mak? Nabi Muhammad tujuan geujak peuturi Allah bak geutanyoe manusia. Halo, jamaah. Oh, jamaah. Ka taturi keu Allah nyoe, mak? Ilôn ka taturi lom, ilôn. Mana lom taturi? Sebab keuneuk Tuhan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadal jasadi." Alhamdulillah Rabbul Izzati, bandum insani wajéb turi droe. Beutaturi keudroe teuh dilée, Tuhan meuteumé teuma dudoe. Droe geutanyoe na dua bagi, meuriri sufi nyang turi droe. Hantom kudeungoe Teungku bak lôn lam kitab Tanwirul Anwar karangan Abuya Syekh Haji Muhammad Mudawali Al-Khalidi. Bék neupeusalah na lôn. Kitab Tanwirul Anwar karangan Syekh Haji Muhammad Mudawali Al-Khalidi. Sigohlom turi Allah kaum mak, keunali droe teuh dilée. Droe tanyoe na taturi? Keudroe hana taturi, ladôm kon ureueng beungéh, tumpang keu. Lagée lagée hana turi keu lôn. Nyang balek tanyoe icek, icek turi keudroe cek. Balek tanyoe. Tanyoe tuboh tanyoe mak na dua, tuboh halôh ngon tuboh gasa. Tuboh halôh meurupakan arwah, roh tanyoe. Tuboh gasa nyang geupeujeuet bak peukara ié, angén, apui, tanoh. Nyang tuboh. Barô pameuteumé taturi keupada Allah. Bagi cara turi keupada Allah, teungku, salah saboh turi keupada Allah meulalui sifat kamalat Allah, sifat 20. Adék-adék jak pun beusunggoh bak gurée geutanyoe, bak abu tanyoe geupeurunoe sifat 20. Geupeugah lé ureueng tuha jameun, meunyoe hana jeuet sifat 20, walau dak jiôh, wajéb tamijat. Takeunal zat deungon sifat, ngon makrifat takeunal po. Bagi taturi Allah, Allah zat nyang hana deuh takalon, Allah zat nyang hana bisa takeukeh, nyang hana teupéh óh taraba. Melalui kenal sifat-sifat kamalat Allah. Nah, nyang ka lheueh babah keuneuk teumanyong peue lam lé. Bèk teumanyong na seurang jaweueb lom. Halo. Seucarông-carông manusia, teutap carông Allah. Manusia ka pih carông kan? HP soe pigèt? Manusia. Meunyoe jameun masa kamoe, kamoe awai muda jameun boleh. Meunyoe tatuléh surat minggu nyoe, tatuléh minggu buku hana teuntèe trok. Hana bisa baca lam. Uroe nyoe teungoh tatuléh, iteubiet ju bak sagoe sedang mengetik. WA ka ya? Mari ho pakai WA. Meunyoe awaknyan tuléh na model bak pantong, bak surat, di cewek-cewek. Dek, apa kreh-kroh lam lumpoh itu, berujuk palu makan buah petek, meunyoe até cinta padaku, ku beli baju berburit-burit katik. Nyoe surat jameun. Meunyoe awaknyan pandai dalam, wak WA, pura status geubang-geubong tu. Tagun gulèe bapana, diék bak status. Tagun gulèe pri, diék bak status. Aneuk miet ceuré, diék bak status. Aneuk miet meukham, diék bak status. Anak saya lagi main cerai, tolong doain ya. Beudôh tanyoe, boh stiker, amin. Ya, bak status ka carông manusia. Binatang peunoh deungon helikopter cukôp brat, meuton-ton meusoe, meupuluhan kilo brat meusoe, ipipo u langét ka carông manusia. Tapi dak carông-carông manusia teutap jicok contoh bak Allah. Peununjuk Allah Subhanahu wa Taala. Ha, bak Allah jicok contoh. Peugah pesawat terbang, peureuteh lagèe hi dendeng. Kenal dendeng? Capung kenal? Dendeng. Peue bak Allah, watèe geupeugah pesawat, watèe geupeugah dendeng geucok contoh bak pesawat terbang? Atau ureueng peugah pesawat terbang cok contoh bak dendeng? Sa ureueng cok contoh bak dendeng. Ipeugah seupatu pacok lagèe gaki kaméng. Peue Allah peugah kaméng cok contoh bak seupatu pacok? Atau ureueng peugah seupatu pacok cok contoh bak kaméng? Dipeugét bangunan, dipeugét rumoh, diplaster deungon ngon anoe, ngon nyan diplaster, óh gét langsung dibalot bangunan anti gempa. Icok contoh bak Allah peugét tanyoe manusia, mak. Geutanyoe geuboh darah, geuboh gapah, geuboh tuleueng, geusimen, geuaspal deungon kulét. Aci neubayang mak meunyoe tanyoe hana meutuleueng, watèe tajak lileh lagèe gaga rasai. Untuk contoh carông dak Allah Subhanahu wa Taala. Tajak sikula ban tatanyong, kenapa gempa? Patah lempengan bumi. Oke. Tanyong baloh u meuraja Allah, pakon gempa? Patah lempengan bumi. Tawit patah? Tawit. Lakée meunyoe tanyong, na Allah peue hana? Na. Toh dali na Allah meulalu na alam. Meunyoe na Allah, goe peudeuh lam. Allah laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Meunyoe hai lé pike mah kheun pokok mantong. Pokok jih na. Meunyoe na pat, pokok jih na. Meunyoe na udah bapeuleumah, pokok jih na teumbok dah, ha? Lagèe nyan ju. Ma meunyoe Allah nyang peugah alam, pat cit Allah hana deuh. Ma meunyoe kon Allah peugah alam, kau cit Allah kah? Jeuet-jeuet nyan berapa? Sama je guna. Iya. Nyang keunyoe Maulid Nabi tapeuduek peue takeunal sejarah secara mendetail tentang tauhid. Ya, ulama-ulama jameun nyoe Maturi, Buta Geni, mandum. Zakat 16 beumeu'oh, peuet bak ayah, peuet bak mak, peuet bak Adam, bak Muhammad, wujud ilmu, nur, syuhud, nyang asal turun. Tergantung ilmu ulama. Yang lupa-lupa. Hikmah yang kedua, berarti dipeugét sebagai hikmah daripada Maulid karena memperingati bahwa Nabi Muhammad orang yang memperkenalkan Allah kepada diri manusia. Nyang keulhèe keu hikmah dipeugét Maulid mak dan ayah ban bandum. Karena geutanyoe mak, Nabi tanyoe mulia. Ureueng meunyoe mulia, peue-peue nyang meusambong ngon ureueng nyan mulia. Ijak bak ayah, lôn ulang ngon mak. Meunyoe ureueng mulia, peue-peue nyang meusambong ngon ureueng nyan jeuet keu mulia. Paki muphom teungku, contoh miseue Abu, miseue Abu tanyoe di Darussalam ataupun gurèe geutanyoe miseue takheun nyoe abu-abu di dayah, di dayah. Tilop Sualo, padum saboh? Satu. Tilop Sualo, padum saboh? 12 ribèe, kok murah. Tapi tilop nyan akan jeuet keu meuhai bila geupok lé ulama. Meunyoe kayém pati Abu tanyoe ban geujak, "Assalamualaikum," meusti geutamong lam rumoh tanyoe geupeuduek tilop Sualo inan. Nyan sikana ureueng pinah tilop Abu, cok tilop, bangon tilop lam rumoh inan. Nah, pakon? Karena mulia tilop. Nyang meusti na aneuk muda jak gilo tilop Nabi pih. Nyan takat uwa. Soe teuma takat? Ureueng hana seumayang. Jih seumayang hana, tapi meunyoe gilo tilop Abu, teutap beungèh jih. Topi Abu mak topi, peuci Abu, padum lagèe yum, kadang 40 ribèe. Yum murah tapi meuhai jih, subhanallah, karena kalon ureueng trok. Jadi geupeuduek lagèe contoh Abuya Mudawadi, Mudawadi geusôk topi geupeuduek geudeungoe tanyoe. Takeujeuet nyan topi Abu mak. Hana. Malah oh tajak bak topi payah 2 meter, tapi oh payah lagèe nyoe tajak. Nah, tapi oh ngon topi. Pakon ureueng trok mulia. Tasôk di tanyoe abang dulu. Pahlawan keudè. Tanyoe cok mantap dah, dua topi, pa warong keudè. Itamong, "Oh, assalamualaikum," gitu. Nyang ngon topi, tegoe, tegoe nyoe, jak ngon ulèe, tegoe. Wah, gitu kan. Kita nyoe tegoe, laci keudroe ni. Tergantung ureueng nyang sôk. Maka pakon jeuet mulia pernah diperingati Maulid Nabi, karena mulia. Malam yang paling mulia, mak, malam lahir Rasulullah. Lôn tanyong, soe mulia malam Lailatul Qadar ngon malam lahé Nabi? Mulia malam lahé Nabi. Meunyoe hana Nabi, hana Lailatul Qadar. Jeuet Nabi Adam mak rot lahé Nabi. Nabi Adam geupeujeuet lé Allah dari tanoh. Meunyoe kon? Nabi Adam geupeujeuet dari tanoh. Nyan tanoh nyang geupeujeuet lé Nabi lé Allah mak meujampu-jampu geucok lé Allah. Na warna tanoh, warna nyoe, warna jih, warna putéh. Makajih warna kulét tanyoe meujampu-jampu wayah. Na nyang warna itam, berarti keunong tanoh itam. Na nyang warna putéh, berarti kulét putéh, lagèe kulét lôn. Na nyang warna ijo, nyan warna hom, Allahu a'lam. Na lam riwayat, tanoh geucok geupeugöt Nabi Adam sigoe cok laju. Óh lheueh nyan kon hana ngon peuet peugét, geujak cok lé Allah bak malaikat ie. Peuet macam ie ngon peugét Nabi Allah Adam. Nyang peurtama ie tabeue, nyang keudua ie pét, nyang keulhèe ie anyi, nyang keupeuet ie masén. Peuet macam nyan ie mak na bak tuboh tanyoe manusia. Ie masén, keu ie mata bak tuboh tanyoe. Kon masén ie mata mak. Ie tabeue, ie lidah. Ie anyi, idong. Na idong teungoh lagèe ie aqua gelas. Ie pét, ie geulinyueng. Ya kan? Na ie geulinyueng lagèe nyang kuku lima kuku. Peuet macam ie nyan mak geupeugöt Nabi Allah Adam. Wa inan mandum. Maka, duek mulod kembali cukup lagak untuk memperingati asal usul Islam tanyoe. Nyang keuterakhir mak, ukuran 5 minit pih. Pakon Teungku tapeugét mulod sebagai tacok iktibar pakiban akai Nabi. Nabi mak ngon keuluwarga hantom karu, hantom paké, hantom dakwah. Inong Nabi mak berjumlah padum? Dah salah. 11. Hai nyang keuneuk kureueng Teungku, awai meuninggai dua. Tinggai 11. Oh, awai meuninggai dua, tinggai sikureueng. Nyang sikureueng inong Nabi nyan geupeunan lam kitab ibadah khususiyah. Trép bak Nabi sikureueng droe, tanyoe agam hanjeuet, trép 'et peuet tanyoe agam. Leubeh dari peuet nangkong zina nyan na. Pakon bak Nabi jeuet sikureueng, tanyoe agam biasa hanjeuet? Karena Nabi mak adak sikureueng geupeutimang lagèe sidroe. Geutanyoe rumoh sidroe tapeutimang lagèe sikureueng. Cak cék lagèe nyoe, cak cék lagèe nyoe. Nyan, tapi hantom karu-karu. Hantom sundek Nabi. Geucerita mak jeuet. Nabi seumalam geujak bak meuseujid. Ya, geujak bak meuseujid. Paih geuwoe keubeutulan meunyoe teuku ngon jeuem tanyoe ka poh 3 malam mak. Peubuet bak meuseujid Teungku geujak meukhoteb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Khoteb Nabi hana geuteudoe sampoe mangat that lam khoteb, sehingga teuku ngon jeuem tanyoe poh 3 malam mak. Oh, watèe geuwoe rumoh, Aisyah ka teungeut. Geutok-tok pintoe lé Rasulullah. Assalamualaikum. Hana teutu'oh, teuma Aisyah ka teungeut. Geuulang lom saleuem nyang keudua. Assalamualaikum. Hana cit. Geuulang lom saleuem nyang keutiga. Assalamualaikum, Aisyah. Oh, Aisyah. Hana cit, mah hana teuga-teuga geuhôi kaum ayah. Pakon geutakot geupeugoe peurumoh gobnyan jaga peurumoh laén. Maka jih hana teuga-teuga. Akhé jih geuploh seuruban nyang na bak ulèe mak. Geuleueng inan bak aleue bak paih rumoh, geuéh lé inan sampoe suboh teuka. Óh ban jaga Aisyah, Masya Allah. Ho ka Rasulullah, peugah lagu lom, geubuka pintoe lé Aisyah. Ban geubuka kan na teuéh Rasulullah inan cuma meualas. Teuma keureubeuen mantong, Mak. "Ya Rasul," geupeugoe lé Aisyah. "Pakon hana neupeugoe lôn, ya Rasulullah?" Geutanyoe lé Aisyah, "Ingat that lôn, Mak, lôn di sampéng nyan beutôi." Hai tinggai ayat. "Pakon hana neupeugoe lôn?" Peue geujaweueb lé Rasulullah, Mak? "Salah lôn, Aisyah, tapeumeu'ah lôn. Dan lé that that bak lôn meuhatib teulat lôn woe u rumoh, sehingga droe hana lagée. Lalu lôn peubuet sigoe dua nyoe hana lôn beudôh, akhé jih lôn teungeut inoe." Nyan hai Nabi, mak, meunyoe lakoe tanyoe, "Pakon hana neupeugoe lôn, geulinyueng ko." Nyan lakoe tanyoe. Tapi Rasulullah hana lagée nyan. Rasulullah hantom karu-karu mak ngon lakoe. Kong inong, hantom karu-karu, hantom geupoh-poh inong. Geutanyoe na karu-karu lakoe mak, rata-rata na karu-karu. Apa kiban han karu lé teungku, lôn lakoe lôn teuga yah teuga lôn, oh, hék lôn teungku. Di mubazir lagée aneuk miet mubazir, siuroe trok peuet ôn digantung. Keumudian makon, nyoe lôn jok kunci syeuruga bak mak. Syeuruga droe yub tapak lagée lakoe. Mangat tamong syeuruga beuteuga pih tapak pih uroe. Muphom jih kon meunan. Muphom jih reda suami membawaki kepada reda Allah, murka suami membawaki kepada murka Allah. Geupeugah lam kitab, saboh kitab mak. Barang sigasoe nyang jitakzim lakoe, jitem boh minyeuk ôk lakoe, jitem koh bukée lakoe, nyan 10 boh desya geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Ék takoh, ék taboh minyeuk ôk mak, takoh bukée, geupeuamphon 10 boh desya lé Allah. Ék tika takoh bukée, gohlom-lom takoh takue. Nyan kon nyang berjamaah, nyan kon. Nah, nyan nyang berjamaah. Ka, nyan ban beda. Tarah bajée lakoe, tateukat bajée lakoe, dimeutasbeh malaikat. Tarah bajée jamaah lakoe, dimeutasbeh malaikat. Tarah bajée jak meuseujid lakoe, dimeutasbeh malaikat. Tanyoe lé ureueng lakée meu'ah, teungku-teungku, tarah gohlom lé meutasbeh. Imeutasbeh si malaikat. Hana. Nyang teungoh meuteumé darah lu dalam rukon silakée meu'ah, mat teungoh teuteukén. Heh, ngon ekonomi. Subhanallah. Khat, walhamdulillah. Khat, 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 wa la ilaha illallah, wallahu akbar, la yuqat, khat makin le. Cuma bèk tiga-tiga, dah putôh karet, beungèh malaikat. Nyang ban tak ada betul. Apa kiban geulalée ngon cit, kon meunan kon? Ya, meunyoe lalée ngon cit, nyan ata meunoe tanyoe kon ayah. Tanyoe jeuet keu lakoe, lagée ureueng batuha dak lôn dah. Tundek ah, oh, peubuet bacut. Nyoe lah kan? Oh, keu aku bela droe. Tundek nyoe, oh, peubuet bacut. Jinoe meunoe mak, meunyoe lakoe kadang-kadang model seumeupôh, kadang na lakoe seumeupôh. Ladôm na lakoe model bubu nyan, kona beulangoe mak, dipeuduek beulangoe, didat inong teumpat lam beulangoe. Na tingkatan nyan lagée nyan lakoe. Ladôm na lakoe model seumeupôh. Model seumeupôh. Watée neukheun peutampai mak, nyan inong, inong meucarông laju. Beulantong neumeuteuk yue keu lakoe. Peue neubaca teungku? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Beuteuga neubaca nyan, dak lewat-lewat ureueng pike, kon teungoh pike. Pike teungoh peue, hai teupeue teungoh empat. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini tanyoe abang-abang meunoe, bang. Beuteuingat tanyoe masa-masa awai ngon peurumoh. Watée tameucewek, oh, dia bintang, akulah bulan. Soal lagée nyan. Beuteuingat lagée nyan, nanti peurumoh tanyoe jameun goh panah tameuturi. Itu masa-masa bujang dia mencewek itu lé nan. Bang, hari Minggu kita ketemuan, titik. Tanyoe péng meudiek hana bak mata nyoe, takheun hana péng. Ah, takheun hana péng, tetap tamita péng. Ketika tanyoe nyoe pat pucuk péng. Saboh ileumèe geujok lé Allah keupada tanyoe, yaitu EU. Tajak mita beupah EU ban saboh alam. Tajak bak kak nyan hana, tajak bak kak nyoe. Assalamualaikum, Kak. Keulalan, Dek. Na tuha bu, Kak? Hana, Dek, nyoe ban jiék nyang na ureueng muda. Jeuet, Kak, dak muda pih jeuet, Kak. Pakon peureulèe tapèng? Oh, Kak, uroe minggu nyoe, Kak, han trép 200, Kak, meunyoe inoe nyan cut baba bacut, Kak. Baba bacut, Kak, nyoe deuh, deuh, kok pikeran dayong, Kak. Ibi lah lé Kak nyan, keucepat ka meukarat that keu dayong, 20 bak, Kak, ibah. Sibak 50 rupiah, padum sibak? 20 rupiah, 20 kali 20? 400 pèng tanyoe. Bina bulèe dada cun bak u dulu. Bulèe dada, oh, pana dukung bulèe putéh, nantong idéh dapeuet dada. Teupuli nyoe. Teupuli dada, teupuli. Oh, bak ka trok uroe minggu iji ka na keu tanyoe, na peudeh dah. Nyoe kupeugah nyoe kon peungalaman, bak budi lôn toh peungalaman. Kon peungalaman lôn toh. Beukeunan teuingat. Watèe keuneuk beungèh, ustaz lôn pinong lôn. Karena masalah melahirkan nyang kon mayah ék keuteun tanyoe. Inong teukureueng buleuen. Hék that makajih lam huköm, ureueng inong nyang meulahirkan jiteubiet reuôh, reuôh nyang rhot bak ingka, geutong keu pahala lé Allah bagi ureueng inong nyang meulahirkan. Makin le reuôh, makin le pahala, makin mangat le pahala, beuteuga meulahirkan. Reuôh keu pahala. Sebab ya ulama, ureueng inong teungoh hamil, ngon ureueng inong hana hamil, dua rakaat seumayang ureueng inong teungoh hamil, nyan sama lagèe seumayang 70 rakaat ureueng inong hana hamil. Mungken droeneuh mak mantong muda-muda hamil, neuseumayang ngon mak, mak hana lé hamil, top hamil lom, ya. Hati-hati, sebab. Lé mak ka 70 rakaat, geutanyoe dua rakaat sama faedah. Pakon Teungku? Karena ureueng hamil nyan payah, lakèe meu'ah. Watèe taéh malam tameulintoh hai teuh teungeut, takeuneuk ngon hai teuh teupet mata, takeuneuk ngon blah wie hai teuh teungeut, takon tikang jeuet. Watèe nyan brat. Hai adék-adék lôn, abang-abang lôn, hai that ureueng inong melahirkan, kata jeuet urat putôh, nyan kon deungoe maka? Putôh inong peuet buleuen nyoe mantong nyan kon kata lé. Nah, nah, nah. Cukup beukeunan teuingat tanyoe keutika takeuneuk beungèh keu peurumoh, beukeunan teuingat. Teubak brat nyan na, brat. Tanyoe dak brat-brat that, oh, peue tingkat nyoe Teungku, lôn lé cit angkot padé leubeh bak-bak nyan brat. Meunyoe tanyoe taangkot padé kaum ayah, abang, oh watèe trok bak nyan ateueh nyan, hai lé tatreun bisa tapeuduek padé. Meunyoe nyan bisa tapeuduek. Bisa tapeuduek. Beukeunan teuingat tanyoe, nyan hana ureueng nyan lé. Dan ureueng inong nyan walaupun aneuk watèe lawan lôn, bu tanyoe masak itagun. Aneuk iteumé peumanoe. An rumoh iteumé sampoe. Aneuk watèe imoho di peue mak, peue bak ayah jih, peue bak mak jih. Bak mak jih hai tempong bak tanyoe. Ipike tanyoe cara budaya. Hak ék tanyoe tajaga aneuk, hak ék ureueng inong nyang paih ureueng inong cit beulapan dah ureueng inong kan. Ha, cit hek ka ureueng inong. Jinoe dapeuék awaknyan lé, untuk takheun kok bijak ulôn kan. Oh, jinoe dapeuék, oh, jinoe kan. Beukeunan teuingat. Nyoe bèk ma keuluwarga mantong, lôn kujak dua ipoh ma kamoe ijok dot ma nyoe takheun ma keu inoe idong mak meunoe ma cit ma. Meunyoe lakoe droe keu nyoe taduek-duek, takalon cit keuadaan ilèe. Bèk taduek-duek laju. Karena ureueng inong awak agam nyoe watèe beungoh han beugèt-gèt tapeuleueh. Tapeuleueh nyang keureuja nyoe ho tukang mak jih nyoe lôn kujak teumeukoh laju boh ngon kai preh idéh. Beugoe tapeuleueh. Oh, deuh beugèt-gèt nyan dak sampoe teukoh jaroe nyan untuk nyang teuka jaroe meupikeran cit lôn. Ya, nyan seumangat that jimah. Dak yue lé nyoe untuk meunyoe woe dari inan teuk lôn tajun gulai jengkol. Ya, nyan seumangat that makon padé mantong likot ngon tumbang teukabi. Ya, seumangat that makon nyoe lagèe nyan. Ya guna lagèe nyan cit. Ya ék pala, beugèt tapeuleueh ma guna peuboh pala mandum nyan lah. Cagée nan, bui nan, até nan beugèt-gèt. Jak yue bang beugèt-gèt ék nyan tuwé non teuk. Macam ada beulet ganji, macam tu. Beulagèe nyan, nyang kon boh masak mantong, ngon boh putéh dan rampot mandum mah. Beuseumangat. Nyoe hana watèe jak lakoe. Lôn jak yue mak boh ngon kayèe preh. Péng pak. Kon péng hana. Tapi hana nyang carông watèe beungoh cit prueng mantong. Nyan lôn yue jih jak mak. Akan neukalon watèe taduek-duek takalon keuadaan lakoe. Nyan watèe teumeukoh jameun teumeukoh mah teunaléh 600. Peumangat takoh 600 mak, oh tawoe banding tajak mak. Sihek tajak. Kayém nang nyan, kayém tasnia. Ya, maka jih beupapah that, bèk duek-duek lakoe keu umat na deungoe mak kah. Ya, beugèt-gèt. Karena Rasulullah hantom karu-karu beugèt-gèt tanyoe lakoe. Ya, Rasulullah hantom karu-karu tanyoe abang lakoe meunan cit. Meusti meunyoe yue takon gulèe dan lakoe meusti yue péh tambai boh tumpi. Walaupun ka 3 minggu gulèe tambai boh tumpi dan ngon bu bèk beungèh-beungèh. Laju imam nyang bupati mak peue ngon bu nyoe keuneuk lakoe. Péh boh tumpi mantong mak jih keuneuk lakoe. Baroe pih nyan. Ka tabé-tabé nyan deungon nyan, po meulambung boh tumpi cara lam bajèe geuh nyan. Oleh nyan, bèk lagèe nyan mak, walaupun até tanyoe nyoe hana tem lé, até tanyoe cit beutôi-beutôi ka muak, até tanyoe beutôi-beutôi hana teurimong, peuteun, peuteun, peuteun. Walaupun ka phon tapéh boh tumpi nyan, peuteun cit, giléng laju, giléng. Sambilang peuteun, mata até keudroe nyoe bèk beungèh. La ilaha illallah. La. Giléng laju, abang tuan nyoe hai peue mak, boh tumpi yah kah? Nyang beulagèe nyan, ya. Ya, beungèh-beungèh na lah. Sebab syurga lakoe, syurga peurumoh yue dapat lah. Lakoe toh bukti, toh dali, Teungku. Ya, lôn peugah bacut, beubayangan mak. Sidroe keuneuk puasa Senin Kamis, puasa sunat. Di lakoe tanyoe hana geubi puasa mak, toh na seutôt. Bèk puasa. Pakon? Puasa sunat. Padam lakoe wajéb, berarti taat sidroe. Nyang bèk taat bacut uroe buleuen Ramadhan. Dikeuneuk mak di ayah jih ka tagun gulèe péng hai mak teupik, tagun gulèe. Nyang kong taat mak, tapi taat. Tanyoe lakoe hai ayah. Tanyoe lakoe hai mak, keuwajéban meununtut ileumèe nyan cukôp wajéb. Nyang peurunoe aneuk seubeutôi jih kon teungku. Nyang peurunoe peurumoh seubeutôi jih kon teungku. Dasar utama keuwajéban tanyoe lakoe peurunoe aneuk, peurunoe peurumoh. Uroe nyoe alhamdulillah lagèe gurèe tanyoe na geupeuduek TPA ataupun dayah pesantren. Tatem jok aneuk bak pesantren, tayue jak majelis taklim peurumoh tanyoe bak pesantren. Itanyoe jeuet taduek-duek bak warong kupi, amak. Jeuet taduek-duek bak nonton bola kaum ayah, aneuk tanyoe ka item jak beuet. Keuwajéban nyang seubeutôi jih tanyoe tukang tanggong ka geupeuleueh lé teungku. Dumna rayeuk lam teungku. Tapi 'oh takalon realita keuhidupan, ureueng-ureueng dum hana weueh lé keu teungku. Beutôi masalah. Bak YouTube na meugah kaum mak Syekh Ali Jaber TikTok. Na neukalon? Dipoh teungku hana yum lé. Leupah lé teungku ya tok-tok. Nyoe lagèe lôn dakwah malam nyoe na nyang kheun hana gleh até lôn dakwah. Ipeugah lôn nyang mita péng mak, naudzubillah, wit até ureueng nyoe. Nyang mita péng mita seudeukah. Ngon bloe rukok, ngon bloe pulsa, pih bandum ikôt. Padahai lôn nyang na seudeukah kon saboh nyoe, nton lôn jak pidato maka na meupeunong padum goe ka. Ateueh na seudeukah hantom kupike kaum mak, meunyoe lé cok kucok, meunyoe tuwoe kupingat. Nyan ka salah paham lôn nyoe. Peue hai maksud lôn, lôn teungku meujak woe. Salah paham. Jadi kata salah paham, watèe meuceurita salah paham mak kon, teuingat lôn ceurita jameun lagèe nyoe mak. Ceurita beutôi-beutôi. Ceurita jameun nyoe lagèe mak kon, aku beutôi dah peugah sidroe lakoe ngon nyoe bukti salah paham. Sidroe lakoe ngon peurumoh geujak ulang mak. Kadang kayém deungoe-deungoe ceurita nyoe. Toh bak teungoh ateueh, lakoe keuh koma likot. Tiba-tiba mak lakée meu'ah. Trong teulu lakoe beukah. Lakée meu'ah, ikheun dah peurumoh, cut bang, cut bang. Tak intat, tanyoe telepon angén dekat meuhapi-hapi, tapi kalau pakon, trong teulu beukah. Bang kalau ke lakoe, oh, madé oh beukah. Iban tidak oh. Woe rumoh teuk, peuet luweue nyan bék jipakée bah luncok. Nyoe bukti dalam paham. Peuet di rumoh mak, di nang duek bak ruang tamu. Di ruang agam nang kamai deh. Bau jamé di ruang inong nyan agam. Ikheun lé lakoe nang kamai, "Mak tipi, di luweue ka kutu." Mak jamé peuré dah. Bulat dua je. Padahai tut luweue na tucop luweue. Mak jamé beuneuh, ya. Assalamualaikum, bulat. Nyan bukti salah paham, salah paham, ya. Nyan salah paham. Ya. Bacut tu kaum mak. Ya, nyan salah paham. Kan, nyan bacut tu. Tanyoe kaum mak walaupun mangat taudép ateueh rhueng donya dan meukengke mandum harta geubri lé Allah, tapi ingat mak, hal nyang paleng pasti bak geutanyoe adalah keumatian. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabila masa ka trok mak, hana Allah peuawai meusaboh detik, hana Allah peusilat meusaboh masa. Tanyoe tanda keuneuk meuninggai mak kan, nyang 40 uroe gohlom meuninggai ka teurasa-teurasa bak tanyoe. Óh watée tanyoe mak keuneuk meuninggai, nyoe bacut ngon tuan peugah, roh malaikat jak saweue tanyoe mak. Deuh takalon masa nyan maka jih meunyoe na ureuëng meuninggai lam gampông jiteubiet reuôh bak keunée, nyan tanda husnul khatimah. Tanda husnul khatimah, tanda göt. Atawa geu rô ie mata. Nyan rô ie mata tanda gét cit meuninggai mak. Bak lahé, bak hakikat huköm Allah. Kon geukalon azeub. Kon na watée tanyoe ka maté mak. Kon na neukalon watée tanyoe maté. Kon na maté juga. Oh, watée raya bak ureuëng keumatian, ureuëng kon na nyang ka meuninggai mak. Nyan manyét watée mantong ateueh teulam meubungong, gohlom pumanö lom bisai marit. Cuma hana deuh tadeungoe. Maka jih lôn pike malam nyoe seolah-olah beudeuh deungoe. Paki marit teungku ikheun lé manyét. Mah hana deuh tadeungoe. Hai, bék ilée ka pumanö lôn. Ilôn pengen that meuteungeut mantong ateueh tilam nyoe. Ilôn pengen that mantong tinggai sajan aneuëk lôn. Ilôn pengen that mantong tinggai sajan peurumoh lôn. Bék ilée ka pumanö lôn. Hana soe deungoe mak, nyang deungoe cuma binatang-binatang manok, daripada bentuk binatang dan lain sebagainya, sehingga termasuk wali-wali Allah. Oke, ibu tanyoe jak pumanö mak. Watée jak pumanö mak, maka jih gurée-gurée tanyoe nyang tukang pumanö cukup profesional keu pumanö. Watée tapré ie sikureueng nyang kaum mak, meunyoe tanyoe hana muphom, adak jeuet bék pré. Tanyoe meunyoe tapré nyan saja. Toh, gayu. Bui. Bék lagée nyan pré mak, manyét ban teusut nyawöng cukup sakét. Teupulik kulét mak. Tapi bagi ban cit tapré adak jeuet beumiyueb bacut lagée nyoe tapré. Ya, watée tapré nyan mak, manyét marit cit bék teuga-teuga taka ôt kulét lôn hai aneuëk. Mah hana tadeungoe. Peulom tanyoe jahat masa di donya makin lé ôt, nyan tu pandai ka dong dia utang korang, nyan tu. Maka dia muntah tanyoe teungku-teungku mak. Geukok halqah dubur leubo tanyoe geukok. Bang meuculok, bang geupeuteubiet, kuleng geuteubiet. Meunyoe han gohlom lom greh mantong meunajis. Lheueh geupumanö lé teungku, tajok péng 15 ribèe, takheun lom keu teungku. Meunyoe hana pumanö lé teungku, tanyoe hana carông, ho dapat balas mieng, hai cit. Nyan pumanö manyét balas mieng kon. Nyang balas mieng lagèe nyan, ayo, peue nyoe peuki péng ekonomi. Hai cit. Nyang keuneuk peugah watèe manö na masa nyoe, teutap imarit lom manyét. Bèk teuga-teuga tagak ulôn aneuk lakèe that lôn teubiet nyawa. Ôn nyan watèe ka tapeukapan, mak. Watèe ka tapeukapan, Tulok dapeuh lam idong, imarit cit. Hai, bèk kapeuseumayang lôn, lôn han ilèe tinggai donya nyoe. Ilôn han tinggai beupisah, lôn han meupisah ngon aneuk lôn. Baru ban upei tulok. Pajan baru peuseumayang mak. Pun takeubi. Allahu Akbar. Watèe sigohlom tapeuseumayang nyan mak, dimeuharab manyèt bèk ilèe peuseumayang, ijih peungén diduek ateueh rhueng donya lom. Kududoe baru icok manyèt digulang, diba lah bak kubu. Watèe tiba bak kubu mak baru imarit, peue ikheun lé manyèt. Wahé aneuk-aneuk lôn, peurumoh-peurumoh lôn ban bandum. Bèk gadôh ngon donya neuk. Bèk gadôh ngon ekonomi neuk. Nyoe hana lagoe neuk, bandum main-main, heupot. Nyoe hana bandum neuk, teungoh saboh saát ka ikot lôn neuk, ka ikot. Nyang keuneulheueh manyèt mak, watèe tiba bak ahli, bak teumpat makbarah. Nyang keuh beuleueh tangieng. Tanyoe hana ripeuh. Kaya, entah lepak di kubu. Ya, ya. Begitu seolah-olah lagèe nyan. Oh, tajak bak ureueng keumatian mak. Bèk tacok seolah-olah. Alah, nyoe mungkin uroe nyoe jih maté teuma beungoh lôn. Bèk lé lagèe nyan tingkatan nyoe. Bagi cit nyang maté nyan seolah-olah tanyoe. Manyang dong nyoe, roh tanyoe. Ada na meunoe mak. Oh, watèe taéh kon lam lumpo nyoe. Paling mak, jak-jak, ureueng lam lumpo kujak blah makmu. Nyang éh nyan soe? Nyang lam lumpo nyan soe? Nyang éh nyan tanyoe, nyang lumpo nyan geupeugah lam kitab Sirus Salikin, nyang jak-jak nyan rawon geupeugah. Kon lé meurawon-rawon, kon cit rawon nan jih. Roh tanyoe teungku. Maka jih geupeugah lam riwayat, watèe keuneuk teungeut malam mak geuyue tueng ie seumayang. Pakon? Karena watèe malam roh tanyoe jak meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Watèe roh jak meurumpok mak, nyang ngon roh-roh ureueng nyang ka meuninggai meurumpok cit. Karena ureueng nyang awai leubeh dari tanyoe meurumpok cit, marit cit lagèe tanyoe marit. Tanyoe cit bagaimana mak lôn deh. Sehat, sehat. Lôn bagaimana? Entong baba, baba, baba mana? Ah, tinggal lah marit roh. Mantong dekat. Ternyata mesti meunyoe roh tanyoe meurumpok keudeh. Meurumpok roh tanyoe keudeh mak. Itu hana geubi woe lé Allah. Ka troh masa. Ini, boleh sebut lah. Nyan mati-mati. Lam kubu mak. Lôn kayém bupati, watèe lôn geulasa beuet salam. Kadang-kadang 2 buleuen hana geujak saweue lé mak, sibuleuen meupikéran lôn. Ka tuwoe keu lôn, meupikéran. Padahai hana geuteumé jak, dudoe dipike lôn. Lam kubu nyoe keudroe tanyoe seupôt. Karena roh malam, roh ureueng mukmin mak, tiep malam Jumat geuizinkan lé Allah untuk jak saweue rumoh. Na lam riwayat kon woe rumoh geubuka hijab lé Allah deuh kalon rumoh. Kalon keu aneuk. Hana mita marit ah. Ban kalon aneuk na jamok baki aneuk. Takeuneuk paroh, hai keu paroh, dikém droe jamok. Heh, keu ka paroh, dikém droe jamok. Hana mita. Tatamong lam kama aneuk tanyoe nyang keudroe teuk. Gata teungeut cit. Tatamong lam kama lakoe tanyoe, ka na geuntoe tanyoe bak teupeu. Sakét até tanyoe apa dah? Sakét. Maka sigohlom maté mak, persiapkan amal kebajikan. Mudah-mudahan dengan momentum nyang lagèe nyoe rupa, tanyoe geubri udép lé Allah husnul khatimah dan geubri mudah-mudahan beumati dalam keadaan beriman. Udép tanyoe ngon iman, maté tanyoe pun talakèe doa bak Allah beungon iman. Saja.